minu käes on Music Magazine aastast 85. Need vanad superstaarid, legendideks on saan. Unistana siiski võin, et hele sinine ekraan avastab mind enne, kui kord vanaks saan. Meie aeg on see, meie teed on need. Kui mõistad elu vaadata, siis rohkem märve näed. Üle kohus teed, üle linnu teed. Meid muusika viib lendama veel kõrgemale maas. On täna saabuma see, mis käe taeva süütab, mine kogu. Muusikaga kõike elus muuta saab. Uus maailm avaneb ja näed kolm head võimalus su käes. Haaran endast kinni, kui saabub õige päev. Meie aeg on see, meie teed on need. Kui mõistad elu vaadata, siis rohkem märve näed. Üle kohus teed, üle linnu teed. Meid muusika viib lendama veel. Süütab, mine go, go, go. Nüüd võid lennata. On pilvedel siin hõbedased tiivad. What a wonderful life. Võiksin öelda ma. Üle heli kõrgus tee. Täna ise rändame. Kõik uus meid ootama su mees. I have a wonderful electronic invention I want you to see. It's the most tremendous new musical experience you can have.